Ơi pang djă dơ̆ng gưt khăp, Hơbia pĭt amăng glai, lĕ tơlơi khan hmư̆ hing amăng rơnŭk tơnah, tơlơi khan lĕ nao Hơbia hiam bơnai, yua kơ tơlơi ƀuăn ƀuah sat ngă kơ ñu pĭt hơdôm rơtuh thŭn amăng glai rưng, hăng hmâo tơdăm phu khĭn hơtai nao pơdưh ñu tơgŭ. Tơlơi khan pơdah tơlơi dưi mơ̆ng mơnuih hơdip hiam klă, kơdŏng glaĭ tơlơi sat dram. Ƀơi anai, mơnuih hơdip hiam amra dưi kơdŏng glaĭ tơlơi ƀu klă ƀu hiam. Mah găn rơgao sui thŭn jŭn blan, Hơbia pĭt 100 thŭn amăng glai rưng. Hơbia hmâo tŭ mă tơlơi yom mơak, tơdơi kơ hơdôm rơtuh thŭn pĭt amăng glai rưng. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, hmâo sa čô ơi pơtao hăng bơnai ơi pơtao, rĭm hrơi leng kơ laĭ: Hiư̆m pă mơ̆ng hmâo sa čô ană anai. Samơ̆ nanao ƀu hmâo ană ôh. Hmâo sa hrơi, bơnai ơi pơtao glăk dŏ mơnui lĕ, hmâo sa drơi ajĭ amăng ia kơdăt đĭ laĭ: Tơlơi ih dŏ čang sui hăng anai amra jing hĭ sĭt. Abih thŭn anai ih amra tơkeng sa čô ană đah kơmơi. Tơlơi ajĭ laĭ sĭt biă. Bơnai ơi pơtao tơkeng rai sa čô ană đah kơmơi hiam bang ah kuah lŏn adai. Ơi pơtao kiăng khăp biă, pŏk pơphŭn tơlơi jơnum ngui ƀơ̆ng huă. Ơi pơtao jak iâu gơ̆p djuai gơyut gơyâo, laih anŭn jak iâu tŏm ƀing wai lăng buih brơi kơ ană ñu nao kiăng lăng, ƀă ƀem čem rông kiăng khăp ană ñu. Amăng lŏn ia hmâo 13 čô pô wai lăng ană pơtao. Samơ̆ ơi pơtao kơnơ̆ng kơ hmâo 12 ƀĕ gai duih mah pioh jak iâu ƀơ̆ng huă, yua anŭn jak iâu ƀu tŭm sa čô. Tơlơi ƀơ̆ng mơñum dik dak lŏm giăm či pơđŭt mông ƀơ̆ng huă ƀing wai lăng ană pơtao. Ƀing gơñu rơkâo hăng yang mơak brơi ană nge anŭn hơdôm tơlơi hling hlang. Pô tal blung rơkâo tơlơi pran jua klă hiam. Pô tal dua rơkâo tơlơi hiam drơi jăn. Pô tal klâo lĕ rơkâo brơi kông ngăn đơđa. Tui anŭn tơlơi rơkâo brơi abih bang hơdôm tơlơi amra dưi čang rơmang, dưi dŏ ƀơi lŏn drŏn. 11 čô pô wai lăng ană nge anŭn giŏng rơkâo yang lĕ, tŏ tơnŏ hmâo sa čô pô tal 13 yak mŭt. Ñu či pơala glaĭ yua kơ ƀu jak iâu ñu nao ƀơ̆ng huă hrŏm. Ñu mơmrŏng mŭt nao tơpă, ƀu kiăng lăng hlơi ôh, lĕ pơthâo hăng hlơi ôh, ñu ur đĭ. Hơbia truh kơ thŭn 15 thŭn, ñu amra hmâo gai hñueng mơ̆ng troi rơbơi mrai klŏ djơ̆ mơ̆ djai hĭ. Laih anŭn ñu ƀu hmâo lĕ hơget dơ̆ng tah, hlŏng đuaĭ hlao kơ ñu. Djŏp mơnuih akă abih heng hŏng lĕ, pô tal 12 yak đĭ. Ñu khă akă rơkâo brơi ôh, samơ̆ ăt ƀu dưi pơklaih brơi mơ̆n tơlơi hơtŏm hơtơi mơ̆ng pô tal 13 mơ̆, kơnơ̆ng kơ ngă rơnang hĭ đôč ñu laĭ: Hơbia amra ƀu djai ôh, kơnơ̆ng kơ đih pĭt sui 100 thŭn đôč. Ơi pơtao kiăng bĕ brơi kơ ană huăi hmâo tơlơi truh, pơtrŭn brơi arăng kŏm rơgơi troi amăng đơđam lŏn ia. Abih bang hơdôm tơlơi rơkâo hơơč hmưi mơ̆ng ƀing pô wai lăng ană pơtao leng kơ jing hĭ sĭt soh. Hơbia hiam bơnai, pran jua klă hiam, muih rơgơi kơhnâo, hlơi ƀuh leng kơ kiăng khăp soh. Thŭn anŭn Hơbia ƀrô djơ̆ 15 thŭn. Hmâo sa hrơi ơi pơtao hăng bơnai ñu rơkŭt, Hơbia dŏ pơ sang hơjăn. Hơbia hyu djŏp anih amăng sang ơi pơtao kiăng kơ ĕp lăng abih bang hơdôm anih anom. Hơr ƀơi hơpă lĕ mŭt nao ƀơi anŭn, tơdơi kơ anŭn ñu nao pơ anih tal sang glông hloh. Ñu đĭ hăng glông tơkai rơñan, đĭ hăng glông añep, truh ƀơi sa bah amăng anet. Boh khuă hmâo hlă asar boh khuă. Bring ƀơ̆ng lih, ñu djă boh khuă dăr lĕ, bah amăng pŏk tơbiă bông. Amăng anih anŭn hmâo sa čô yă tha dŏ ƀơi grê anet, glăk rơgơi troi ñu laĭ: Ơ yă, ih dŏ ngă hơget yă? Yă tha ngit ngut laĭ glaĭ: Kâo rơgơi troi lah. Anŏ hơget đuaĭ hmar tui anŭn hă yă? Hơbia djă đĭ pơmĭn či rơgơi kơ troi. Lơ̆m rơgơi kơ troi lĕ, tơlơi hơtŏm hơtơi jing hĭ sĭt, Hơbia hmâo gai hñueng klŏ djơ̆ ƀơi tơngan. Hơbia rơbuh đih ƀơi sưng hăng pĭt hlao. Abih bang amăng sang ơi pơtao djŏp mơnuih leng kơ pĭt wơr abih. Abih bang mơnuih amăng sang ơi pơtao leng kơ pĭt wơr soh. Aseh amăng war, asâo ƀơi lăn sang, čim kơtrâo ƀơi bơbŭng sang. ruai ƀơi pơnăng sang leng kơ pĭt soh. Wơ̆t jơlah apui, glăk ƀơ̆ng ƀơi sang apui ăt dŏng glaĭ mơ̆n. Añăm mơnơ̆ng hơom ăt dŏng glaĭ mơ̆n, ƀu ƀuh ƀlĕ ia rơmă dơ̆ng tah. Pô tơnă hơbai ƀuh pô djru bruă glăk dŏ dui ƀŭk ñu ăt hlŏng pĭt hlâo mơ̆n. Kret kơ angin ƀơi phŭn kyâo gah amăng sang ơi pơtao, ƀu hmâo sa pŏk hla hơpă hlung trŭn. Amur phŭn drơi čăt đĭ jum dar, jai hrơi jai pôm pam gom sơrơi klĕp đơđam sang ơi pơtao. Amăng kual anŭn, mơnuih ƀôn sang lĕ pơhing hyu lĕ hmâo bơnga hông klă hiam dŏ pĭt nanao. Arăng iâu hơbia lĕ bơnga hông. Sui sui ƀing tơdăm phu hmư̆ ruai glaĭ, pơmĭn či čur mŭt amăng lăm sang ơi pơtao samơ̆ ƀu dưi ôh. Yua kơ amur phŭn drơi kah hăng hmâo tơngan djă kŏng glaĭ gơñu, gơñu dŏ đom hĭ. Thŭn blan rơgao hĭ lu laih, hmâo sa hrơi, glaĭ hmâo sa čô tơdăm phu nao pơ dêh čar anŭn. Ñu hmư̆ sa čô ơi tha ruai glaĭ lĕ, amăng sang ơi pơtao, amăng lăm amur phŭn drơi, hmâo hơbia ană ñu lĕ, bơnga hông pĭt nanao. Hmâo 100 thŭn laih ơi pơtao. Bơnai ơi pơtao hăng abih bang mơnuih amăng sang ơi pơtao leng kơ pĭt wơr soh. Ơi tha dŏ laĭ lĕ, tui tơlơi ơi yă ñu ruai glaĭ lĕ, hmâo laih lu tơdăm phu ĕp hơdră kiăng kơ čur mŭt amăng lăm samơ̆ dŏ đom hĭ ƀơi anai. Ñu hlŏng laĭ: Kâo ƀu huĭ ôh, kâo kiăng čur mŭt amăng lăm hơduah ĕp lăng bơnga hông hiam anŭn. Ơi tha pơgăn lăng bah yơh. Pô tơdăm anŭn ƀu hmư̆ tui ôh. Hrơi blan 100 thŭn rơgao laih, truh kơ mông bơnga hông tơgŭ mơ̆ng pĭt yơh. Tơdăm phu nao giăm amur phŭn drơi lĕ, kơnơ̆ng kơ ƀuh hơdôm čuh bơnga prŏng hiam agaih jơlan brơi kơ tơdăm phu anŭn nao kiăng kơ huăi rơka ruă. Pô tơdăm phu anŭn nao lĕ, phŭn amur drơi anŭn sơrơi klĕp glaĭ hĭ. Ƀơi lăn sang ơi pơtao, tơdăm phu ƀuh aseh hăng hơdôm drơi asâo ƀlĕk ƀlŏk glăk đih pĭt. Čim kơtrâo ngŭt akŏ mŭt amăng čăng găm ƀơi bơbŭng sang. Tơdăm phu mŭt amăng sang lĕ, ƀuh ruai găm ƀơi pơnăng pĭt. Pô khua tơnă hơbai dŏ yơr tơngan kah hăng či pah pô djru bruă tơnă hơbai. Bơ pô hlŭn mơnă lĕ, glăk dŏ ber buč blâo mơnŭ jŭ. Ñu mŭt amăng sang phŭn lĕ, ƀuh abih bang leng kơ pĭt wơr. Ñu glaĭ mŭt nao dơ̆ng, dŏ kret kruai, amra hmư̆ ƀuh jua suă mơ̆ng tơdăm phu. Tơdơi kơ tơdăm phu nao pơ sa anih glông hloh amăng sang anŭn, pŏk bah amăng mŭt amăng sa anih anet lĕ, anih bơnga hông glăk dŏ pĭt. Hơbia glăk dŏ đih lăng hiam biă. Pô tơdăm phu ƀu pĕ đuaĭ mơta ôh, dŏ lăng tŏ tơŭt čum hơbia. Pô tơdăm anŭn lŏm čum djơ̆ ƀuai bơnga hông lĕ, bơnga hông mlư̆ mơdưh. Lăng pô tơdăm anŭn, dua gơñu čông trŭn. Ơi pơtao laih anŭn bơnai ơi pơtao hăng abih bang mơnuih amăng sang leng kơ mơdưh abih. Lăng hyu, aseh gah rơngiao sang dŏng đĭ ƀư̆ drơi, asâo hyu lua plŏng đĭ wơ̆t aku, čim kơtrâo ƀơi bơbŭng sang ngŏk đĭ akŏ lăng jum dar laih anŭn pơr găn đang hmua. Ruai găm ƀơi pơnăng sang rui hyu dơ̆ng, apui amăng sang apui blông čă đĭ dơ̆ng. Hơtŭk hơbai ƀơ̆ng, añăm mơnơ̆ng hơom ƀlĕ ia rơmuă dơ̆ng. Pô khua tơnă hơbai pah ming pô djru tơnă hơbai sa amăng plĕ, ngă ñu ur đĭ. Ƀing bơnai hlŭn mơnă buč blâo mơnŭ anŭn dŏ buč blâo mơnŭ dơ̆ng. Mông pơdŏ rơkơi bơnai mơ̆ng tơdăm phu hăng hơbia bơnga hông dưi pơphŭn dik dak. Dua rơkơi bơnai gơñu hơdip hrŏm mơak klă. Hơbia dưi hmâo rơkơi ñu rao pơdưh tơdơi kơ pĭt sui thŭn blan. Tơlơi hơtŏm hơtơi mơ̆ng pô tal 13 dưi pơklaih. Hơbia lăp dưi čơkă mă tơlơi yom mơak.